Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Lub sij hawm tam sim no ces yog lub sij hawm tab tom txawm nplej, tas lub caij txawm nplej nqis qoob nqis loo lawm os cov phooj ywg. Lub neej nyob rau pem toj siab ces kev khwv noj khwv haus ces khwv li nej pom no na. Ua pa av ncho pa lug li no xwb, qhov muag los tsis pom kev tag na. Tsis txawj mus khwv nyiaj, tsis muaj zoo hauj lwm ua, mus nyob ntxuav tes ntxuav taw dawb dawb nram nroog ces los khwv toj siab ces zoo no na. Hmoob lub neej nyob toj siab ces nej pom ces zoo no na. Daim teb no ntxhab tshaj plaws li na. Ntxhab tshaj plaws ces yeej laij li no ces yeej yuav ib tug tuaj pem rub hlua na. Yog tsis rub hlua ces yus yeej laiv tsis tau, yus yeej tuav tsis tau lub maiv no mus li na. Lub maiv yeej yuav tsum nqis hav thiab yuav tsum ntxeev rov qab xwb na ces yuav tau tuav li no na. Tuav li no ces thiaj li yuav mus tau na. Yog tsis tuav li no ces yeej yuav mus tsis tau ces lub maiv yeej yuav tsum rov qab xwb xwb. Khwv tshaj plaws na, khwv li no ces laij ib ob lwm xwb na, mus ib ob lwm los xwb ces ntsej muag ces yeej zoo nkaus li cov niag mus them teb los lossis mus li ib yam li yus txhob txwm muab hlo ncaig tej pleev yus ntsej muag na, ntuj los tsis los nag kiag thiab. Hmoob txoj kev khwv ces cas niam yuav khwv luaj tiag lauj. Los nag los tsis los, tshav los kub ua luaj los twb maj maj mus muab tej nplej no txaws, twb mus nqis qoob nqis loo muab tej av no laij pa av ncho pa lug na, sab tshaj plaws na. Hnub no ces wb ob leeg xwb na, wb ob leeg xwb ces wb laij daim teb no loj tshaj plaws, loj tshaj plaws li na daim teb no na ces wb twb laij tag qhov tus na, zaum no ces tshuav qhov no ces yog qhov ntxhab ntxhab. Qhov ntxhab ntxhab ces thiaj yuav ib tug cab na, cab no ces laij laij ib me ntsis tus tsav lub maiv ntawd sab ces ho hloov xwb na, ho hloov ces tus cab ntawd ho los hwj lub maiv no ces tus pem ho tuaj pem li na. Nyob no ces nej ib tsoom phooj ywg nej pom tias nej tej zaum nej yuav xav tias cas lub maiv yuav maj mam mus qeeb luaj na, tab sis qhov no ces yog kuv muab tso mus kom qeeb qeeb xwb na. Kuv muab tso mus qeeb qeeb xwb, yog tsis tso mus li no ces yog tso mus, yog txhob muab lub xov tooj thaij no tso mus qeeb ces yeej ya ceev kawg nkaus li na, yeej hwj tsis tau li na, tej qhov tias yeej ncho ua yus tes plam plaws tes plam plaws maiv mas tshuav ntxeev ntog toj xwb na. Tsis yooj yim kiag thiab na, tsav lub maiv no ces nws kuj ua rau yus pab tau yus. Teev ces yuav tsis sab npaum lawm, teev ces kuj yuav sab, yus sab ces qhov sab ces yuav sab tshaj yus xuas hlau ua ib hnub na, tab sis ua li no ces yeej ho ceev dua thiab, daim teb txawm loj npaum cas los koj xuas lub no ua lawm ces nws yeej ho yuav tag na, ces yuav tau xuas lub no ua ces thiaj sai. Thiab yog thaum koj ua swm lawm ces kuj tsis hnov yuav sab luaj twg.